Huri rawa ake ki te tāhuhu rangapū o Te Taura Whiri i te Reo Māori ki a Ngāhiwi Apanui me te pātai rā ia, āe rānei ko Te Karere tētahi i tino āwhina i te māhorahoratanga o te reo Māori ki te motu whānui. Nā, pērā i a Stafford, i haere hoki a Apanui ki te kura o Tipene, nō reira, e te tuakana, Ngāhiwi e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe. Āe, ki a koe anō hoki Scotty, me te, me mihi ka tika i te, te whāngahurutanga o te karere. Āe marika, 40 tau, whā ngā, 40 ngahuru rānei a te karere. He aha tōna wāhanga ki roto i te māhorahoratanga o te reo ki te motu, ki ō whakaaro? Oh, tuatahi, i, i rata te mea, te, te hunga mōhio ki te kōrero Māori, nē, pē, pērā tonu i ōku pāpā, ōku kōkā o te kāinga o Ngāti Porou, ā, hoki ngā mahara ki a rātou e mihi ana i te pārekareka o te whakarongo me te mātakitaki i te reo, nē, i runga i te, te pouaka whakaata, te hongere tuatahi, ā, o te motu nei. Ā, tuarua, ā, mō te hunga e hiakai ana ki te reo Māori, ana, ko, ā, Te Karere, tētahi rauemi nui kia rongo i ngā momo reo huri noa i te motu, o Kāi Tahu, o Ngāti Porou, o Te Arawa, wai ake, wai ake. I reira tērā rauemi, ana, ko te tuatoru, ko mātou tonu ngā, ngā kaiwaiata reo Māori o taua wā, kāre i tino rata mai te pāpāho o taua wā rā ki te, te reo Māori, nā reira, ko te karere kē te waka kawe i ngā kōrero mō ā mātou waiata ki te ao whānui. Hoki ngā mahara ki te tau 85, haramai a Hōne Edwards ki te whakaterenga o te waiata maranga ake ai. Ērā atu āhuatanga e hoa i tae atu ai te rongo mō ngā waiata Māori, ā, nō muri nei ana ko ngā tamariki e putaputa mai ana i te kōhanga reo, i te kura kaupapa, ngā mea e ako ana, ngā pakeke i te whare wānanga, i whea ake rānei. Ko rātou tonu kei te huri ki te karere, me te mea anō hoki e hoa, i ēnei rā tonu, kāre he amuamu mō te karere, kāre he amuamu mō te reo Māori, ā, nā reira, kua nuku whakamua te ao, ana, kua horapa haere te reo. Whā ngahuru tau, he, he tino taumata tēnei, engari he tika tāu i te ngahuru tau 80, ko koe hoki tētahi tuku kōrero ki te kerēme mō te reo i waiata i te waiata maranga ake ai, ā, Waiatatia tonutia nei i roto i ngā ngahau o te wā nei. Ka mutu kua kōrero mai koe mō te rerekētanga, te panonitanga rānei o te waiaro ki te reo Māori i roto i te 40 tau nei. Ki ō whakaaro, he aha i rerekē ai te waiaro o te motu whānui ki tō tātou reo? Ehara i te mea ko te karere anake, engari kāre e kore he whakaaro anō ōu i tua atu i te karere nei i pēnei ai te rerekētanga o te waiaro ki tō tātou reo? I ia rā mihi mai ai tētahi ki au mō ngā mahi pai a Te Taura Whiri. I taku tātitanga ka mea kē ētahi ki au, e, ko wai Te Taura Whiri ki te tohutohu mai ki a mātou me pēnei, me pēnā, ērā atu āhuatanga katoa. Engari nō muri nei kua tupu mai he mea, tupu ake he, he taringa ki tōku porohewa, ana, nā reira i mau ai i aua ngā kōrero, ngā tohutohu a te iwi. Ko tētahi āhuatanga tino nui, e hoa, o ā mātou mahi i ngā tau e rima kua hipa, ko te karanga atu, te pōhiri atu ki Aotearoa whānui kia hono mai ki te whawhai ki te rauora i te, whakarauora i te reo Māori. Koina tētahi mea. I kite au i roto i aku mahi i ngā, ngā wāhi Pākehā, i reira kē te hiahia ki te ako i te reo Māori, ki te kōrero anō hoki i te reo Māori. Nā te mea i haramai te Pākehā i tāwāhi, Ā, i murua ngā whenua, ērā atu āhuatanga o muri nei, ana, kua pōhara te Māori, engari kei te āhua pāmamae ētahi o ngā pāhe i tērā, nā, kei te hiahia ki te, te, te hono mai ki tā, tā tātou whawhai mō te reo. Engari ko tētahi āhuatanga kei a kōrua ko Stacey, nē, te āta manaaki i te tangata ki roto i te whare o te reo Māori. Koira tētahi mea nui. Ki te karangatia e koe ētahi tāngata ki tō whare, ā, kaua e tūkino, Me āta manaaki. Nā, pērā tonu i ngā ākonga o te reo Māori, nē. Ā, nā te mea kua hono katoa mai te, te motu, kua rongo rātou i te karanga, ana, kua, kua āhua huri te tai, kua pai ake te waiaro. E hoa, koirā hoki, koirā noa iho tāku titiro ki ēnei āhuatanga. Tēnā koe, tēnā koe i tēnā whakautu. Pēhea ō whakaaro ki te āhua o te reo ki roto i te ao pāpāho i tēnei wā, tae atu ki te whakamātau a ngā hōtaka Pākehā, a ngā kaiwhakataki Pākehā Ki te kōrero i te reo, ki te whakamahi rānei i te reo i ēnei wā nei. E hoa, ki te kore te Pākehā a wai ake rānei e mōhio ki tō tāua reo, me pēhea tāua e haere ki te pēke, ki te toa rānei, ki te tono i ā tāua kai, rare, moni i roto i te reo Māori. Nā reira me mōhio te katoa, tēnei āhuatanga, te horapa haeretanga o te reo Māori, me pērā ka tika. Nā reira ka, ka whakarongo au ki te pāpāho Pākehā e kōrero Māori ana, ka mihi au. Ka mihi au ki a Susie Ferguson. Ka mihi au ki a Melissa Stokes. Rātou e, e, e pōkai kaha nei ki te whakamahi i te, i te reo Māori, ahakoa ko tō rātou reo tuatahi, ko te reo Pākehā. Me mihi tātou katoa, nā te mea, koira te oranga me te āpōpō o te reo Māori. Ā, ka kōrero Māori a Aotearoa katoa i roto i ngā 20 tau e haere ake nei e hoa. Kei te tika, kei te whakapono au ki tērā. E hoa e te rangatira, ngā hui kei te taha Taranui tātou, Te Taura Whiri, Te Karere, Te Puni Kōkiri kei te Taranui o te whare o te, o te reo mauriora e noho ana. Kei te pēhea ngā mahi a Te Taura Whiri i tēnei wā, he aha hoki ngā kaupapa nui kei mua i a koutou? Ā, te, te mea, te, um, e, te rima ngahurutanga o te pētihana, te tāpaetanga o te pētihana reo Māori ki te Pāremata, koina tētahi āhuatanga nui i tēnei tau. Ana, ko te 35 tau e haere ana te, te Taura Whiri i tēnei tau. Nā reira, he nui ngā, uh, ngā kaupapa i tēnei tau, engari ko te, te tino kaupapa, uh, kei te mea, kei te whakakaha tonu mātou, kia honohono mai Aotearoa whānui. I runga i ā mātou rangahautanga i kite atu nō muri nei āhua 84 ōrau o Aotearoa whānui e whakapono ana ko te reo tētahi āhuatanga matua o te tuakiritanga ā-motu. Nā reira, kei te, kei te oke tonu, kei te whai tonu Te Taura Whiri kia hono mai te katoa, kia, kia haramai tērā te toenga, nē, te 16 ōrau, kāre anō kia hono mai ki te te whawhai mō te reo Māori. Ū, ka pai hoki te ako a te kura o Tīpene i te pāngarau ki a koe e hoa, pai hoki tō tatau, oh, 16 ōrau e toi ana me, me tōtō mai tērā 16 ōrau. Mihi atu ana ki a koe ngā hui pai rawa atu te kōrero ki a koe me te whakarongo atu ki a koe i tēnei ahiahi me te mihi tonu ake o te ngākau ki a koe i whakawātea mai koe i a, I a koe anō ki te karere i tēnei ahiahi ki te whakanui i te 40 tau o tēnei hōtaka nei a tātou katoa. Nō reira, mihi atu ana e te rangatira Ngahiwi Apanui, tēnā rā koe. Āe. Tēnā rawa atu koe.